Namhlanje sizonikezela nge-sharing shed esiyakhele amafama alapha kule ndawo yaseNgqamakwe. Zizi-sharing shed ezininzi esizenzayo apha, ayiyo sharing shed yokuqala ingeyo yokugqibela. Siyakhe nge-1.2 million le, sabenzela ne-dip yegusha kwenzela iigusha zikwazi udipha apha for ezilali. Le lali ke ineewadi ezimbini, ikwiiwadi ezimbini, so abamfama amaninzi alapha azawuxhamla. Siyavuya kakhulu kuba yindlela esizama uphuhlisa ngayo iilali zethu. Uqoqosho lwasezilalini siluphuhlisa ngemfuyo, so i-agriculture ihambisana kwakunye ne-rural development. Kodwa siyayazi uba i-agriculture ifuna iteknoloji. Xa sisenza ezi zinto sibanika i-equipment yokukwazi ukulungisa uboya, sibanike iinkunzi zeegusha zokuphuhlisa umhlambi wabo, iinkunzi zeenkomo njalo njalo. So ibiyimini entle kakhulu, imini amafama onwabile, oomama nootata. Imini nathi esonwabisa kakhulu kuba uye ubone umahluko ongummangaliso kubomi babantu bakuthi kwezi ndawo bahleli kuzo. Into emnandi ngayo ke i-agriculture iphuhlisa abantu kwezi ndawo bakuzo. Siyayazi i-agriculture yasedolophini ikhona, sekusetyenziswa iteknoloji kakhulu ukwenza imveliso ephezulu kwi-agriculture. So siyavuya namhlanje kakhulu. We are congratulating nala mafama awinileyo. Bekukho ne-competition apha yomgangatho wemfuyo ezabo, njengoba sibanike iinkunzi zeegusha uba mabaphuhlise umhlambi. Namhlanje bebekhuphisana, ootata bawinile apho, oomama bawinile. Yimini emnandi kakhulu. I think nathi siyawubona umahluko xa sisithi ukhona umahluko kule 30 years sixela iimeko ezinjengezi. Ithetha ngqo nobomi babantu basezilalini le meko sikuyo.